Кэлиҥҥи сылларга тыа сиригэр урбаанньыттары өйүүр үгүс өрүттээх программалар олоххо киирэллэр. Маныаха хас сир аайы табыгастаахтык дьаһанан бэйэ дьыалатын тэринэн күүстээхтик үлэлии олорор дьон үгүс. Горнай улууһугар быйыл урбаан сыла биллэрилиннэ. Бу эйгэҕэ Маҕарас бөһүөлэгэр таһаарыылаахтык үлэлии олорор Даниловтар дьиэ кэргэттэрин билиһиннэрэр соруктаах ыал ийэтэ Жанна Степановна Даниловалыын көрсөн бүгүҥҥү анал биэриибитин саҕалыыбыт. Жанна Степановна үтүө күнүнэн бүгүн биһиги оттон эһиэхэ үлэҕитин хамнаскытын билиһиннэрэ кэллибит. Маҕараска эһиги атаххытыгар турбут биллэр-көстөр урбаанньыттар буоллаххыт. Хаһааҥҥыттан эһиги бу урбаан эйгэтигэр киирбиккитий? Биһиги 2004 сыллаахха ыал буолбуппут уонна 2004 сыллаахтан тугу эмит тэриммит киһи диэммит кыра ларек арыммыппыт. Ол ларекпутун улаатыннаран хаһаайыстыбаннай маҕаһыын оҥостубуппут уонна эһиилгитигэр продуктовай арыммыппыт. Онтон эһиилгитигэр уже пекарня арыммыппыт. 2-3 сыл ол оннук үлэлээн бараммыт саҥа улахан маҕаһыын тутарга хоруммуппут. Даниловтар билигин улууска биир биллэр-көстөр атаҕар турбут урбаанньыттар, нэһилиэги хааччыйар бэкээринэлээхтэр, ас-үөл туттар, мал-сал атыылыыр улахан маҕаһыыннаахтар. Уопуттаах хаһаайка табыгастаахтык дьаһанан олохтоохтор туохха наадыйалларын учуоттаан үлэтин сүрүннүүр. Маны таһынан Бүлүү федеральнай трассатын сүнньүгэр ааһар дьону итии чэйдээх минньигэс астаах көрсөр кафе тэринэн үлэлэтэллэр. Билигин ол маҕаһыыннаахпыт, продуктовай, хаһаайыстыбаннай, пекарнялаахпыт, кафе арыйбыппыт уонна ону тэҥэ кафеҕа аттыгар придорожный сервис буоларынан улахан гараж туттубуппут 30 миэстэҕэ. Ону кыһыннара дьоммут массыыналар онно киирэннэр оҥостоллор, сорох дьоннор арендалыыллар, тэрилтэлэр массыыналара тураллар, оскуола, балыыһа массыыналара, автобустара. Шиномонтажтаахпыт. Ото Бүлүү бөлөх эҥэр бары эһиги бу домашняя кухня чайнойгутун тумнубакка ааһар буолуохтаах. Дьэ бу күн бүгүн хас киһини үлэлэтэ сылдьаҕыный бу бэйэҥ урбааныҥ эйгэтигэр? Маҕаһыыҥҥа уонча киһи үлэлиир пекарняны кытта. Онтон чайнойга буоллаҕына уонтан тахха үлэһит баар. Ото уонна холбуктар өссө элбэхтэр. Чара Жанна Степановна, бу ааһар дьону итии чэйинэн көссөр минньигэс астаах кухунньаҕан киирэн билсиэххэ. Биһиги кафебытын 2016 сыллаахха аамманнай арыйбыппыт. Онно буруһунан туттаммыт Иһин мээнэ улахан кафе этэ, онно уот суох этэ, туоҕунан турбуппут, дизелинэн турбуппут хас да сыл. Шиномонтажтаах этибит, онно туох уоппутун 2-3 сылынан хаҥа станцияттан тардаммыт киллэрбиппит. Ол кафебыт 5 сыл игин үлэлээбитэ. Уонна оттон өссө кэҥэтээрибит хаҥаны туттубуппут. Киэҥ-куоҥ, элбэх улахан киэҥ кухнялаах, детскай хостоох. Күҥҥэ оттон бу Бүлүү бөлөх бүтүннүү ааһар буолуохтаах. Хайаан даҕаны инчэн аһаан, астынан, төһө киһи кэлэн ааһарый? То примерно ортотунан 200-300 киһи ааһар. Мен куруук ыдьабын бу чайнойга. Ону та көрдөххө куруук хоторо-хотору дизайна уларыйа турар, үрдээх интэриэһинэй. Оттон анал хосторгут, музейгыт, сылаас туалеткыт кыһыҥҥы өттүгэр. Онуттан ийэлээх оҕо бэйэтэ туспа эмиэ сынньанан ааһар эмиэ хостордоох айым буолан үрдээх табыгастаах дии саныыбын. Бу хайдах эһиги холобур бэйэҥ толкуйдаан хайыыгын дуу, дизайнердары кытта үлэлэһэҕин дуу? Биһиги быйыл Татьяна Александровна Тымыровалыын соглашение түһэристибит. Кинилиин хайаатыбыт. Саҥа дизайн оҥоттордубут. Реновация кафе, саҥа менюлар уонна. Роспотреб өттүнэн туох наадатын, туох баар буолуохтааҕын, ирдэбил туох буоларын барытын үөрэтиэхтээхпит. Ону таһынан кини шеф-повардара биһигини биһиэхэ кэлэннэр хаҥа астары астаан көрдөрүөхтээхтэр, үөрэтиэхтээхтэр. Уонна эбиитин биһи повардарбытын, үлэһиттэрбитин Дьокуускайга тиийэммит рестораннарга быраабылалары, астары хайдах үлэлиэхтээхтэрин барытын үөрэтэ көрдөрө сылдьабыт. Сайынан бу дьыалаҕын ылсан хайынарыыга реген холобур эбии субсидия судаарыстыбаттан иин холобуру туһанаҕыт төһө туһанаҕыт? Дьэ, Горнай улууска предпринимательствоны алдьаххай өйүүллэр. Киһи баҕата эрэ наада манна. Баҕа санаа наада, үлэлиэххэ наада. Горнай улууспут биһигини адьахай поддержкалыыр. Субсидия, грант бөҕөтө көрөллөр. Холобура, биһи газгольдер киллэрэрбитигэр улуустан 600 тыһыынча көрбүттэрэ. Онон олох үөрэ-көтө газгольдер киллэрбиппит. Даниловтар бу курдук дьыалаларын хаҥатан, баар кыһалҕалары туоратан, олох хаамыытын кытта тэҥҥэ хардыылыыллар. Саҥаттан саҥаны, сонуну, аныгыны тобуларга дьулуһаллар. Бу хаҥа оһоҕуллубут Татьяна Александровна сүбэтинэн оборудованиеларбытын барытын саҥардан эрэбит. Үлэбит түргэтииригэр, үлэһиттэргэ условия баар буоларыгар, барыта түргэн туттуулаах-хаптыылаах буоларга сөп түбэһэр. 2013 сылтан пекарня арыммыппыт. Аан маҥнай эргэ маҕаһыыммытыгар турбута. Оһоҕунан оттуллар этэ ол пекарня. Оһоҕунан оттон, оннук сылыйан буһарар системалаах этэ бэйэтэ. Ол кэнниттэн 16 сылга хаҥа пекарня ылбыппыт. Онтон маҕаһыын арыммыппытыгар эмиэ хаҥаны ылбыппыт. Уонна отто билиҥҥээҥҥэ дылы үлэлэтэ турабыт. Нэдиэлэҕэ үстэ тахсар. Күҥҥэ 100 килиэп таххар. Өссө холобур бу ааһан иһэр айанньыты аһатаан, чэйдэтэн, сынньатар сүрдээх интэриэһинэй дизайннаах буолар эһи чойнойгут ураты. Онуттан музейдааххытчы, музейгытын көрүөххэ. Музейбытын көрүөххэ, ретро музейдаахпыт. Чарашаны бу наһаа интэриэһинэй бу дьэ ааһааччы дьону барытын кэрэхсэтэр музей тэриммиккит. Бу хантан туохтан хаалааҥҥын тэрийдигиний? Музейнай экспонаттар холобура биһиэхэ урукку үйэлээх аҕам маллара баар буолааччы уонна бэйэм былыргы маллары мунньа мунньар этим. Ол астынар аҕай этим тоҕо диэри былыргы олох биһиэхэ уопсайынан наһаа ыраас, сырдык, барыта үчүгэй баайы буолар этэ. Ол иһин ол воспоминаниелары бile сотору-сотору көрөөрү, оҕолорго көрдөрөөрү, былыр хайдах олорбуттарын, гаджета суох, туга суох оонньууттара гин да. Ол ону оҕолорго көрдөрөөрү уонна бэйэм ханны сылдьарыбын уопсайынан оннук мунньар идэлээх. Бу курдук урукку малы муһан түмэл хос оҥорон Даниловтар ааһар дьону сэргэхситэллэр. Нэһилиэнньэ эмиэ сэҥээрэн бэйэтин баҕатынан мал биэрэн үйэтитэр буолбуттар. Жанна Степановна бэйэтэ элбэх оҕолоох сис ыал кыыһа. Бииргэ төрөөбүттэр 11-дэр. Ийэлээх аҕата учуутал идэлээх ытык дьон. Аҕата Степан Семенович саха тылын учуутала, Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа этэ. Ийэтэ Елена Павловна Кировскай областан төрүттээх кыыс нуучча тылын учууталынан кэлэн, ыал буолан, Улуу Сыһыы оскуолатыгар ол саҕана үгүс оҕону үөрэххэ уһуйбуттара. Бииргэ төрөөбүттэрэ атахтарыгар турбут, бэйэ дьыалаларын баһылаабыт, үөрэх, урбаан эйгэтигэр ситиһиилээхтик үлэлиир дьон. Жанна, Альберт Даниловтар бэйэлэрин эмиэ элбэх оҕолоох ыал. Түөртэ төрөөн иккилии игирэ кэккэлэспит барыта алта оҕолордоохтор. Улахан уола Байбал спортсмен, ыал буолан номнуо сиэн минньигэһин биллэрбит. Онтон икки игирэ Альгис уонна Вальгис эмиэ спортсмен бэртэрэ. Альгис быйыл Тимир киинэҕэ сүрүн оруолу оонньоон, дойду таһымыгар фестивалларга киэҥ сэҥээриини ылла. Кинилэр кэннэ күүстүүлээх кыыстара Малиса алтыс кылаас ситиһиилээх үөрэнээччитэ. Ол кэннэ мурун бүөлэрэ игирэ кыргыттар София уонна Виктория алын сүһүөх кылаас үөрэнээччилэрэ. Даниловтар Маҕарас Лука Харитонов аатынан оскуола меценаттара, саамай актыыбынай төрөппүттэртэн биирдэстэрэ буолаллар. Кэлин бэйэтэ тугу дьарыктанар холобур бу эн бизнескэр таһын биир биир тутаах көмөлөһөөччүҥ, ыйааччыҥ, кэрдээччиҥ, өйөөччүҥ буолара чуолкай. Онуттан ону таһынан бэйэтэ эмиэ дьарыктаах. Альбертын бастаан ыал буоларбытыгар мин олох паникер этим. Аха. Ол кыаллы хуоҕа, бу кыаллы хуоҕа диэн олох төптөрүтүн хайыытым. Оттон Альберт наһаа сытыы, наһаа үлэһит. Кини тугу эрэ маннык олох бартын ноу-хау барда били. Маны кыныахха холобура маны бу манна холобура хүрбэтчэ сыллааҕыта благоустройство диэн суоҕа. Ону дьиэтигэр сразу благоустройство туттабын, бүттэ. Благоустройствотын киллэрдэ. Оны хатанар эбит диэн буолла. Мин аны чакыдьыкты бу Альберт ылыммыта ылыммыта барта хатанан сөбөбүт диэн. Аны иккиэн тэҥ көрүүлээхпит. Били тэҥҥэ бөлөһөн бартын тэбис тэҥҥэ оҥорон оннук бэйэ-бэйэбитин ситэрсэн тэҥ көрүүлээх буоланнан хайыыр эбит. Бизнеска үчүгэйдик хайдахха эбит. Саамай саамай идеялыгыт кими? Иккиэн икки өттүттэн били мин кини миигин поддержкалыыр маннык гыныахха давай маннык маннык диэтэхпинэ аха эбии өссө тугу мин киллэрэн биэрэр онтон кини эттэҕинэ мин эмиэ бардыгар өпсөһөн туох хатамматын оттон хайаан биэрэбит. Билигин Альберт буоллаҕына улахан массыынанан Вольвоннан таһаҕас тиэйиитинэн дьарыктанар. Уһун рейстарга сылдьар. Түмүккэ холобур көрөөччүлэрбитигэр хагалаан эрэр урбаанньыттарга, оннуттан дьиэ кэргэттэргэ тугу баҕарын сүбэлиэҥ этэй? Билиҥҥи то урбаанньыт буолуон баҕарар киһи баҕара наада диэбит курдук. Тоҕо диэтэргин билигин элбэх баҕайы поддержка бар. Туризм өттүнэн, уопсайынан улаханнык хайдар эппит биһиги. Бу манна киһи баҕалаах буоллаҕына бизнес инкубатордарга тиийэн холобура бэйэтин мечтатын кэпсиэн сөп, онно кинилэр көмөлөһөллөр. Бизнес-план оҥорон бараҥҥын тугу баҕар баҕартын да кэлэн арынаххын сөп диэбит курдук. Ааха. Онно бэйэҥ баҕа санааҥ эрэ наада. Онтон буоллаҕына ыалларга оттон төһөннөн элбэх оҕолооххун да оччоннон дьоллооххун диэбит курдук буоллаҕа дии. Уопсайынан элбэх оҕолоох, киэҥ аймахтаах киһи тирэхтээх буолар.